sadang basamo Perantau Minang. Baru saja sampai di kawasan lampu merah Simpang Rumbio dari Jabodetabek. Barek samo dipikul, ringan samo dijinjiang. Sekarang lagi kemacetan, ada kemacetan di simpang lampu merah, Simpang Rumbio.